Nyob zoo na tsoom kwv tij neej tsa sawv daws. No caw nej sawv daws los nrog kuv saib qhov video no. Kuv yuav qhia txog peb kho duab kom tsis co co na. Peb cov kwv tij neej tsa sawv daws peb txom txom nyem peb yuav tsis tau cov koob thaij zoo kim nyiaj los yog cov xov tooj kim nyiaj zoo ces peb thaij tej co co xwb yom. Ces nws pom tsis zoo saib. Pom ib txhia kwv tij neej tsa sawv daws lawv tso tso cov hauv YouTube na, ces nws ua ib txhia lawv kuj txawj kho lawm ces kuj zoo na, yog ib txhia txhua ib txhia tsis tau kho tau thiab ces tsis tshua zoo saib ces peb yuav sib xyaum kho na, ces kuv yuav coj peb mus hauv lub uas kho na. Nej tej tus txaus siab koom nrog kuv saib los nej los tau na. Nej cov twb txawj kho lawm los nej txhob xav li cas, tshuav tej txhia los yeej tsis tau pom thiab na, tsis tau paub kho thiab. Ces peb mus, kuv lub ces kuv twb muaj lawm na yom, ho cov tsis tau muaj ces nej mus hauv lub no na, lub CH Play no, nej mus download hauv no los, ces mus tải hauv no los na ces yeej tau lub kuv hais lawm. Kuv ces yeej muaj lawm na, kuv yeej muaj lub no lawm, lub app no ne. Ces nej mus hauv no ces nej mus kho na. Peb sawv daws mus kho na, peb mus no. Txwm no ces peb mus ntawm kab xiav xiav loj loj no rau hauv qab no na, hov đệm sâu no ne yom. Ces peb cov duab ib yam saum no, ib yam qhov tsis tau kho saum no ne yom, qhov co co saum no. Qhov no tsis tau kho na. Ces tshwm li no daim duab lawm ces peb yuav mus, peb mus rau hauv kab hauv no na. Kab kuv nyem dhia dhia no na yom, ces nws tshwm no lawm. Ces peb yuav mus rau, tshwm li no lawm ces peb yuav mus rau lub no na, lub ua deem no, ces peb thiaj kho tau na. Mus li no ces tshwm kab xiav xiav no tuaj ces peb yuav tsum tos ib yam li mus peb thaij peb cov video ntev ntev na, kaum ntau nas this txog 20 nas this thiab ces peb yuav kho ntev zog na, peb yuav kho li peb plaub caug nas this thiaj tau na. Tab sis peb yuav tsum siab ntev tos kho thiaj li tau ib daim duab zoo saib, ib zaj video zoo saib. Peb tos kab no mus tiav tod ces peb mam li Peb yuav tsum siab ntev tos na, nws nres no lawm. Tab sis ib ntsis nws yeej mus tiav lawm. Tshwm li no lawm na. Tshwm no ces peb mus puag saum no, qhov no na, peb lwm npam xau saum no. Mus no, peb lwm no mas thiaj tau na, thiaj kho tau. Mus no na, no ces tiav ntag, ces no xim tso xwb na, tsis co li pas tas lawm na. No ces nws mus tus yees li no na. Nws yeej mus li no ces tau lawm ntag. Ces mam ho mus nrhiav saib puas pom qhov, kuv twb kho tau ob qho kev lawm. Tsis pom nyob no li xwb. Yeej kho tau li no na, ces nej tej tus xav mus kho los nej ho sib xyaum kho na. Ces peb sawv daws xav li no na. Ces ib ntsis kuv mam tso ob qho ua ke, ib qho kho ib qho tsis tau kho rau peb saib na. Peb sawv daws saib qhov no na, qhov no ib qho yog duab kho tau, ib qho kho tsis tau na, tsis tau kho na, ces nej saib mus nej yeej paub na yom. Ces peb sawv daws sib xyaum kho no thiaj tau zoo saib na yom. Ib tsoom phooj ywg sawv daws, ua tsaug ntau nej los pab saib qhov video no. yuav muaj ntu sib ntsib dua na, nyob zoo na.